Sang Buddha kala ngandika. Riwus sang atmani matur raris mangkin Sang Buddha kala né malih, malih mangandika. Kéné anak mati sedih. Ida kita sang atma ané jalaran mati né ulian sedih, kéné, kéné paundukané apang. I Déwa nangin paundukané. Ya. Buin pidan yan majanma. Yén ketekang pajalan idupé dini di jagat swargan, buin pidan di pacang numadi buin numitis kema ka jagat kaduni. Sinah iba kena pastu. Nah, kalaning ento, kalaning numitis kema ka jagat merta paduni, sinah iba pacang kapastu. Manadi kancil iba Ring sajeroning pamastun ngongé dini di swarga neraka ni sing jeleng iba pacang manadi kancil rikalaning iba manaresti. Dasan sedih. Tang nawang. Tutur agama. Nah, jani pirengang raos-raosné, matin iba né yén akéto iba sing dadi ngaba sedih mai ka jagat swargan. Mirib iba sing nawang tutur agamané, ento sing tawang iba, nah, ento jaga paundukané. Ya. Saget wénten atma prapta. Rikalaning Sang Buddha kalané mapitutur kapining atmané ané sedih, malih niki kacaritayang wénten Sang Atma sané rauh malih. Sarwaya sedih. Buina sabedekan atmanian Idane nang marerod-rerod setata nandang sedih. Buin sabedekan puni mati ke jagat neraka. Sang jagat manik ngandika. Malih rikalaning punika linggih Ida Sang Jagur Manik, malih-malih Ida mangandika ring Sang Atmane wau prapta. Mati kenken iba ditu. Iba Sang Atmane mara teka, ne jani wong matakon, kenken matin ibane ditu di lemah ada. Sang Atma matur sembah. Rikalaning wus mangandika linggih Ida Hyang Jagur Manik ring Sang Atmane sane mara teka. Raris Sang Atma matur bakti sembah ring linggih Ida. Iya. Inggih Gusti. Padem titiang kageringan. Lantur Sang Atmane matur ring Ida Sang Jagur Manik. Inggih, inggih Gusti titiang. Kawentenan titiange mati, sangkaning titiang katiben gering, katiben gering irika ring jagat Pada Ratu. Apa gawean di lemah. Nglantur malih Ida Sang Jagur Manik mataken kapining atmane sane paraka, men kenken gegaen ibune di lemah, buin tuturang jani ngong matakon. Sang Atma Nglantur raris Déwa Ratu mangubakti, saha matur-matur sang atmanipun. Matur sisih titiang Déwa. Titiang wantah jatma bekung, jatma bekung déwék titiang, Ratu. Melah titiang madué pianak. Taler sampun titiang maut sabda, Ratu. Melet-melet titiang mangda sida ngelah kerti sentana, ngelah pianak manah titiang, Ratu. Sayuwakti nawang Ratu paicayan. Sakémaon kawéntenan titiang sareng kawéntenan titiang ring jagat pada. Sayuwaktiné titiang nénten nyidayang, Ratu. Menawi singgih pakulun lédang, lédang suécané, suécané titiang, Ratu. Sang Suratma mangandika. Riwus sumatur sang atmané sané bekung kapiragi. Lumaris béka rai linggih Ida Hyang Pakulun, Sang Suratma mawacana sané mangkin linggih Ida. Ané pianak panyanyawé. Ngaiba jatma bekung iba teka mai ka jagat naraka né, kok né, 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 né ada anak dot manyonyo, né nyonyoné jani, né bang nyonyo. Raris Mén Bekung manyingak. Raris riwus miragi pangandikan Ida Sang Hyang Suratma, raris Mémén Bekung ngamirengang sakeh mangrungu. Manyuhin mangkin lawan. Mapan suba katitah antuk Ida Sang Hyang Suratma. Né mangkin sing nyidang ngimpasin Mémén Bekung. Sampun mangkin kanyonyoén, manyonyoén mangkin kawéntenan Mémén Bekung. Ya. Sagetang dadi bijak. Rikalaning Mémén Bekungé manyonyoén, tan gawe rasayang, jeg saget tan pasamandana. Dados lebih jal sane ngecot memen bekung, nyonyon memen bekung. Ya. Gelar geliling men bekung ngelingur. Raris ngawe rasayang lebih jal manyonyon, ditu ring nyonyon memen bekunge, Dewa Ratu. Ngeling gelalang geliling, memen bekunge nandang sakit. Kesengsarane kaliwat, nyonyonnyane kekecot, bani lebih jal. Wenten atma malih prapta. Inggih, lanturang titiang malih kacarita sane mangkin malih wenten atma sane prapta. Ya. Kapandikan pramangkin. Pramangkin risampune napak irika ring ajeng Sang Jagur Malik, malih kanikayan antuk Ida. Apa gaweane di lemah? Nah, mapan memen bekung marerod, ni jani buin, ni ketakonin, men-men. Apa gawene dugas idup ditu di lemah pada, nah, jani ngong apa nak ngong. Sang Atma raris matur. Wau miragi asapunika pangandikan Ida Sang Jagur Malik raris Sang Atmane matur mangubakti. Wisayan titiang ngalih. Yaning buat nyen kabisan titiang ring jagat pada Ratu, titiang wantah ngleak titiang Ratu, peteng lemah kok aloning peteng, asapunika Ratu. Ngelakne setia malih ralih kanjeng kayan. Siosan ring punika nesti neluh nerang jana, kala titiang nayuh narih rare nyen yang sing ngitungang Ratu, nyen ayuh titiang nika Ratu. Nyadini anak manakan. Buina yen titiang suba ningeh anak ngelah panak, ento kenal pesan titiang Woi, kok kacadin-cadinin titiang, Ratu. Nyaka benar. Nyaka Nglantur sang atma matur ring Sang Jagor Mangge, kénten ampun Ratu pajalan titiang sadina-dina. Nyak beneh, nyak beli titiang tan uning nika Ratu. Anak bajang, anak tua. Yén buat pajalan titiang ten ja ngitungang anak bajang, anak tua, nika yén ia bebeling manakan to alih-alih titiang Ratu, cadén-cadénin titiang, kénten Ratu. Tan wénten mapilih bulung. Buina laksanan titiang Ratu, napi malih Kajeng Kliwon, jeg titiang ten ja milih bulu, nyak mabulu, nyak tusing, jeg nyak apa nika jeg jalanin titiang, picadénin Ratu. Wah. Punika dedayan titiang. Inggih Ratu, Ratu Gusti titiang. Wantah nika pun demen-demenan titiang di lemah pada, micadénin anak beli, manakan nika napi luirné nika nayuk rare. Oh, nyadén-nyadénin anak kelem, makejang nika kesenengan titiang Ratu. Ngawé sakit ampurayang titiang Ratu. Yuakti pisan solah titiang setata ngawé anak sakit Ratu, ten ja ngitungang olas asih nyen titiang. Nanging sing ampurayang kaiwangan titiang Ratu. Asapunika atur sang atmané mara teka, mara ping sang jagat mani. Sangkala menang mirengang. Rikalaning sang atmané matur kapining Ida Sang Jagor Manik, taler mara iringan Ida Sang Kala. Maka sami menggah piduka mamirengang atur atmané sapunika. Sakanyané jag mangijig. Yén buat kasukan jatmané tenenan tuah jejeg ngingil pisan, jeg singit pisan, jeg setata mawi biukta mawi jelik di jagat pada. Panyingakan mangarirang. Ditu masih panyingakannyané, kawéntenannyané. Sireng to manyelireng kawéntenan matanipun. Ya. Sangat raris kaintun. Raris sira ja kapangguhin to, raris kaintun kawéntenannyané. Ya. Ring sumedaging basa. Ring tongos ika intu irika, ring lesung batuné sané maisi basa, apa luiripun. Sedi kingking sakit kebus kabinawang. Déwa Ratu nandang sakit kasangsaran kaliwat sakitnyané bara pisan kawirasayang. Wah, kaintun raris kacakar. Kuasan kaintun raris mangkin malih kasakitan, kacacah malih kawéntenan. Ya. Kabes-bes kais-is. Buin ja kabes-bes, kairis-iris kawéntenanipun. Siu tiban makalonnya. Taler suényané wantah siu tiban, siu warsa makalonnyané Ratu. Wah, tutut raris kapastu. Nah, yéning sampun ngastutut panumayané siu tiban sida nglampahin, raris malih kapastu kawéntenanipun. Apang manadi lalintang. Ring sajeroning pamastun Idané ngarep ring atmanipun. Mangda ri kawekasan panumadiannyané dados lelintah pametunanipun. Walah alih entek-entek. Kalimantan. Untuk kawasan ngolah dalitnya, untuk kawasan kawentenanipun riwus kawastu di kalaning dados ulun mariki ke jagat agung.